Shalom. Atas nama Pangulani Huriat dari Bagasatikyon, kami madok. Selamat datang madihita saluhut, selamat merayakan ibadah hari Minggu. Tapukama perminggota di Bagasatikyon, marhahohomo mahita satoken. Amin. Marede mahita sia bukwede nomor 27 ayat sada sahatu ayat tulu. Yesus di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, nama no palangit dohot tanoon, amin. Ai gomos do di tiop rohaku, daktar bahen sirang hita sian holong ni rohani debata, na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, manang bahenon ni hamatean, manang hanguluan, nang bahenon ni aka suruan ni aka harajaon, nang namasa nuaing, nang namasa sugut, nang aka hagugope, manang bahenon ni nadigijang, manang nadituru, rodi dinasa na tinopape. Haleluya. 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 Martangiang masita. Ali Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni rohan na sumurung, di ngulu ni akana persea diho. Bahen mahami gabi sebuah dame, ditotong ni portipion, nagok persirangguton dohot persalisianon. Pakai mahami gabi ula-ulam, mabuan asin ni roham, papatarhon holong ni roham tu saluhut dongan nami. Ramo tima akan aposom maradopon pangasungi dohot subia ni sibulisi nama bay jorgong asamada buhami tudosa dohot padilean.
Tugu-tugu jala ramoti mahami di perdalanan ingulu nami. Marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima korni inata parari Kamis. Meredehita sia buku ede nomor 170 ayat sada sahat ayat 2. Parohon harajaon mi sahara
Hatani debata patujulo ni jamita turpuk sadario di minggu sadario ni manatar surat di Lukas 10 sada mamukasian ayat 37 sahatu ayat 42 songon nasomal tajaha margati soring di ayat 42 non raphita majaha. Ada orang di hatahod dopei diarahot sada halak parise maibana mangan. Jalabongot maibana laos hudulma. Alai longang ma parisei ala diida nasojolo marburi ibana lau marsipanganon. Jadi di dok Tuhani matu ibana anggo hamu parise duru ni panginumon dohot makuk di payas hamu. Alai ia perbagasan muna gok padobon dohot hajahatod do. Hamu nahurang roha stopa duruna dalau sido namanopa bagasanna. Asal ma di basa-basahon hamu na di bagasanna bahen asiasi sadok iasma na di hamu rak majaha hita. Marjea mahamu parise ai di parsapagu hamudo aka suasuanan na matmeti rodi ragam-ragaman ni simarata alai di lausi hamudo uhum dohot holong ni rohani debata siulau do nasadaon alai unang matading nasada ido sahatna martua ma akan nau bigi hatani debata jalan nau peopsa amin. Tapi gima marede kor punguan ina Naomi.
Marede mahita sia buku ede nomor 100 sada ayat sada dohot ayat tulu. Hamuna hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di perdalanan ningoluta, dangadok kita naliasian hasalan dohot dosa. Maradopun akadongat telumubi maradopun debata. Alani di bagasan serep dohot uduk niroha, tasolsoli jala tatopoti madosata dohot pangalosio te di juluni Tuhata. Hohom mahita mertangiang di bagasar rohat tabi. Martangiang mahita. Alia manami na di Banua Gijang parholong ni roha situtu. Marpungu dohami romar sobba tujolum. Mangido asini rohami tuhami. Dada alani hati goran nami ubahen na rohami tujolum. Holan alini asini rohamdo. Aihodo Tuhan parholong roha situtu. Alito di Probadia. Urupi jala asima roham dihami. Sodangi maroha nak pikiran nami. Asa terpatu pahami mangulahon na sitong dohot na dinggan. Jala mangulahon hobar tulomo ni roham. Asa taruli hami di ngolu na baru di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Nunga pola hupasisi songon obun aka pangalausim. Jala songon obun manorop aka dosam. Saimulak mahotuau. Ayahu dosi paluaho. Asa ngapo ma di debata na di Gijang. Amin. Tabigima kur paduan suara narwastu.
Hosana, haleluya, haleluya. Abadi, Hosana, haleluya, haleluya. Abadi, Hosana, haleluya, haleluya. Abadi, Hosana. Marede hita sia buku ede nomor 426 ayat sada dohot ayat tulu. Jesus Roma ho tua, unang meho tingkada, masuk maturo hati, tok ingani. Damadong di tanoon, nabasa ng rohakon, lumar Tuhan Jesus aw, sonang situ tumaaw. Hatani debata dalam tungulu nai baru manak sikat ni pantik tersurat di ulau ni apostel bidu 20 ayat 35 songonon ma dia didok disi sadok hupatudu hot tuhamu ikos songoni do iba mula ulaun laho mangurupi aka naso margelok marningot hatani Tuhan Yesus ai ibana do madok martua ado nama ngalehon sian nama jalo ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahobar tuhatami amin tabigima kur ama marende mahita siap bukuende nomor 227 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan,
hatidako mahapursiaw tay, songon na hinatidako ni dongata sa hapursiaw di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo naso hatudusan, namano palangit dohotanoon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tua tubanu waturu dong ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, namanaik tu surgo lau hundul di siamu ne debata Jahuba, amanai pargugo naso hatudusani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot naman. Au persea di tondi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nauk mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabahan ni titing di mingguta sadarion, ima danak na sorang. Nah di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 di basa-basa hotu hatta do danak bawa di keluarga ni halak amata Ronald Silitonga inatai enmi buru silalahi namaringana di Jalan Bunga Trompet Perumahan Sejantra Indah 2 Blok N nomor 24 masuk tu sektor Walu hipasdo danahi nang natorasna ima tabahan titing di hita lau manomu hatani debata jamita di hita di bagasan minggon marede mahita siap bukwede nomor 372 ayat 1 ayat 2. Kusai halason ma sudena sian debata luhur dengan bahasana sai tatap hauma isu dena porlak dohot tombak pe nahau rupana nalida rupana surena di baliani do pasangapun kawarni tuhata debata Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramu tina satiate ng pikirata, di bagasan Kristus Jesus Tuhani, martangiang mahita. Dipuji daging dohoto dinami doho Tuhan, hanya kadingan ibasam di bagasan ngulu nami, suksong namasa di arisadarion, namar punguduhami di tonga-tonga ni huriam na badia. Lau begi hatami na mos malihami dia sitongan ni hatam. Roma ho di tonga ipungan nami. Asa pakyo mungulu namion. Kebedulam na mekmet mangulahon kanadinggan hasitongan nang hatigoran ho Bartolomo ni Roham.
Marhitenakmu Yesus Kristus Tuhan nami, martangi yang hami todopamu. Amin. Urian itu hatta nanolonga berita nauli di minggu tasadarion minggu pasapulu luhodung Trinitatis. Ata dibata natar surat di surat ni panurirang Yesaya marbiddu 5 dimulai mai siya na parjolo sa rodia papituhon marsika suri mahita madjaha sonom mahata ni tuhatta maredde maahun waeng taringot tuhasyaku sada edde ni haholong aku taringot tu porla hanggurna marporla hanggur do hasyaku diputsu ni sada dolok nanapu atong hamui sini Jerusalem jala hamu bawa siya Juda wauhum hamu ahu dohot porlak anggurhu onpe pabotohonokku matu hamu sibahenokku tu porlak anggurhu upatokku mahadangna asa sudah digagat binatang lohaukku maparikna asa dilutak alai porla hanggur ni Jehovah Sebaot ima pinopar ni Israel dohotakka bahwa sia Juda suasuanan hasudunganna sai di paimai mauhum hapeidama pangarupaud do hatigoran hapeidama anggu-hangguk do ido sahakna sialom madihita saluhna hurian itu hatta nyanolongat di bagasan gorni itu hatta Yesus Kristus jamitaod dimulai dohot hata namadok maredde edde tarlingot tu porlak anggur ni hasian ni debata sianomma taboto ya edde hape buido gabe sarana manangacara ni debata lau patuduhon buha gobaran ni rohani debata taringot tu ngoluna taringok tu ngoluta asa akaede pe ikut di bagasan hasitongan do akaede songon na masa di bagasan turpuhon da ngadong naso sitong na nidok ni si Jesayas di bagasan turpuhon sudi do sitongi nakpe bentuk ni gobaran patuduhor rohani di bata tu bangso na marhite-hitede ala yedde hasitongan do gurang gue edde naso di bagasak kasitongan ibai sadede holan angan-angan mungkin hiya di bege ibana dang nani idana alai nani idani dongan na do ciptahong gak bisa dede mungkin meledak di pasaran do lanak kanasing alai tabuni edde ibu hama edde nasian angan-angan do rupani o masadawi bawa ni Alkitab di bagasan ngoluta bahwa ternyata sudena tersurat di bagasan buku nabadion adalah hasitongan hatutuon terjadi benar-benar dan itu bersumber nasian tuhatta asaido gabe edde holsoni roha do sasitongaon molotuk pe mungkin dibaen songos ada survei di Portibion dia do gumudang eddelas ni roha do gumudang manga eddiarsa ni roha yakinau eddelas ni roha do pasti na gumudang na dong edde di Portibion alai taida ma yang go turpu diari sadarion
Dade delas ni roha. Alai edde kekecewaan. Molo penakim maredde punganina pari Kamis. Maredde muse punganina nasing Naomi do tahinang. Naomi maredde muse narwastu. Olas sada no sa maredde ate. Punganama. Ali adong go singgung Tuhan no taringok tuama ison. Tenang mahita. Banga di menik papigaw pe rupani. Taidama. Ya. Sudi dinaking akke delas ni roha do yedde pamujion. Alay mo ba maedde ne na pinasaha ni si Jesaya son ima edde kekecewaan dia dopan ni bangsoy. Alay nakpegudang kekecewaan ikot hatidak ko do. Dada holam mulai na jolo alay lumoy di partikiat tayo na ingon. Yang go holong ni roha ni debata tung soha-suha tak kita do di bagasang uluta. Songon edde ni punganina para Kamis nakin. Tidak terbilang kasih karunia Tuhan di dalam hidup kita nina. Ope marhite turpu di hari sadariau ni kota doko do totong bahwa dang tar suhata kita sa sitonga asi dohot holong ni roha di bata. Buasa tadoko soni. Ay minggu na salpur pe jamita ima na siya pustani si Jakobus. Rosi Jakobus di jauh si Jakobus doak kahuriay na madok akadongan na nolongan. Manang nga di bahasa Indonesia dok saudara-saudara. Imatabona nakpe si Jakobus salak na poso ni debata alay dok ko ni mana dito huriay hamu akadongan na hinalongan. Saudara-saudara. Jadi di bagasa turpu hope di batama makulingi huriana punguan na marhite-hite Jesaya madok hasiakku hata saudara-saudara di minggu nasalpu dohot hata hasiakku di hari sadarion patuduhon holong ni roha di debataan ayo ngamar dosa alay dok dope hasiakku nunga salah alay dok dope saudara-saudara mungkin mulai jabu mulai apala suguru hatta molo dang ina manangama nasala manga akade dana nasala pitroronota dora pitroronota dang lau sugurre ta jualan ni suguni roha sojoternya dato pasallok mama dohoti naon dang masih pakulingan umak niya hain na anggo na salilingon mama itorin na dato ma sini dulu ma ayang sini dulu hinna cian madohasian sini dulu alay ala pasallok na sida on na marsolutik hiturin na datok alay yang go Tuhan daong ini adalah cara Tuhan untuk membimbing bangsa Israel bahwa memang kasih setia Tuhan tidak tergoyahkan di tengah-tengah ni ngulu ni nasi. Bahkan melutai dia nasing idokot debata dope segullah. Artinya segullah harta kesayangan, harta kesayangan. Ya do utoton bahkan gudanggo di YouTube posasi tonga acara American Pickers. Adok piga-piga halak nasi desa mobil mengaluluyak ke barang-barang na langka. Alay memiliki nilai jual yang tinggi. Mar kilometer, mar puluh kilometer lalu nasi desa kuta tuhutan nasing. Marari mana nasi na isa dahut jabu. Alawi telepon adong sobay dehamu jo inna. Di dalam masjid matong ke barang-barangon, barang-barang antikon matsa gudang. Alay na bisuk do na mga luluy barangon. Nakpe gudang barang antik isi, alay adong na khusus di mana. Na diluluy mana sa lelengon hape jupang imana jabui. O sadia on ninna. Anggod dangi jual ito rin na pula jabui. Dangi jual on. Buasa. Mau li pasaran laku don $100 inna. Butuh harus 1.500 inna. Daung. Ini ada pun jabui. $2.000. Daung. $1.500.
Dang ijual parjabui, basa dang ijual hoin na. Ay nung agurang kenangan nami do barangonin na. Mulai siyan opung ni opuku, tu opung ni bapakku, tu opuku, tu bapakku, tu umuse, do tu gelekku, nung agurang kenangan nami soin na. Dang namar sobat tu sonaw daong, alay ganup huida hamion, taringok mahami dia kenangan ni keluarga namin. Adong harta kesayangan ni bana, naso dijual di bana. Tuhan juga seperti itu ternyata. Harta kesayangan ni debata do bangsa Israel. Naso dijual debata, naso dipasobu debata, manang naso dia bolokot debata. Ay tardok pe bangsa Israel terbuang tu tanah Babel, dia ada naso peduli debata. Napasikolah do sa sitong debata isi. Saya maju teh, sanek kelas samu. Itu rusi sedih hamu hidai dari bata. Sadih lalah hamu jo songod dia pelajaran ni SMP, pelajaran ni SMA. Sebutuh hamu jo songod dia pelajaran ni mula kuliah. Minna. Itu ngos di bata nasida marsikola tu Babel terbuang. Terbuang gotong. Tetapi itu adalah rencana Tuhan juga untuk mendidik bangsona. Salam jono nasida. Namar Tuhani alani maka dongan nenalongan maredde Tuhani di bagasa turpuhon marhite-hite si Jesayas molojol manamuruk sa sitonga boydo sip jol manamuruk boydo balato ka martangi si jol manamuruk boydo betorrisong kahi. Tetapi cara Tuhan memang berbeda dengan cara manusia. Dedehot Tuhani holsoni rohana tutonga-tonga na bangsa. Kadongan ni nolongan ausura maredde Tuhan nuaing tuhita. Dia hadu dedehot Tuhan tuhita. Tagamod delas ni roha tajalo siya Tuhani nuaing. Tagamod do mananga edde holsoni roha dong. Nabi ni Tuhan itu hita. Mana ngakit dinasing ko dia Tuhan itu hita. Ala yakid doaw asura maredde Tuhan nuang tu hita. Edelas di rohama ala buhita marpungi tonga-tonga ni huriana di arisa dariau. Amen. Jadi konido na terjadi di bagasang uluta. Marpungu pehita nuang tonga-tonga ni huriaon. Dakola kita na marlas ni roha. Laus suruh-suruhan ipe ko marlasi rohe banu gijang. Maula tema. Sudigi ka pame merminggu di tanggal 22 puangin na. Diari sadarion. Dakola kita na marlasi roha. Surgoi ipe boy marlasi roha. Idoko donian edde na umuli ima edde ni suruh-suruhan uju na lahir seorang Tuhan Yesus asa ngapu madi batana gijang dame maritanon dia kajol mahalo muani sarupa manakikku begeta buni edde narwas tuong. Memang di mula-mula nai lebak lupa marki pasinna kolam maredde mulai alelam leling lam hatok lagui kipasope lam hatok mati nakki akainang pinakine jolo nate au markipas isan, amu pe markipas inaking. Bang ngarak markipas doh ina para rikamis naraku. Adong musai dihudulan na pedua hon sahalak markipas. Alaima anggo mula-mula lebat do pe kipason ninna. Lam tabuid di lam katsang rupani kipasope lam hatop. Inna. Ngasai lagu si hatok kipason. Ujung ngai pengok dongan na. Eda. Masai maredde, oh ido inna, gabi laba musain natong. Iba luar biasa nih lagu ini. Ternyata marhite-hite lagu pe, bui makatai debata dohot tita. Imana neng taida marhite itu turpuhon. Na parjolo diajari tu hak kita, marhite turpuhon. Jot di payas debata yang ngulut tahun asa marparbui do ngulutta. Odo na parjolo. Jojo di payas di batang uluta
asamar parbue do hita. Sudedo hita hea susah. Unang dihata na pogos na mora. Unang dihata na mora na pogos. Ay namoray pe. Ala ni gelut na sida do. Ube na dapot na sida kay. Dang nang katangkak kaki na sida. Ube na dapot tamoran na daw. Tapi dengan usaha. Dohot lanak ka na sing. Alay mo lumakatay tarik ito hasusan. Dingkat dodok kasusan. Jumolo. Apalagi mo isukut to hita. Dia do pilito. Jumolo susang ulum baru denggang ngulumin na. Daripada denggat jumolo ngulum baru susah musain na. Gon muradot tong halus niyo. Halus na batu magom bada susah parjolo. Alay gabe sonang mangulu. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Marat citat jo alay mar sonang-sonang. Jala di parto dia pesongan ido. Hatsipe tahui portibion alay sonang sogok di surgoi. Oh do siluluan. Ido. Hatsipe tahu di portibion alay sonang di surgoi. Alay au boy nian. Au boy dapat tita sonang di portibion, lau sonang di Banua Ginjang. Ido tong. Ido siluluan. Banggo dapat tita do sonang i portibion sonang i sur. Ido pilito ba. Letuk piliton sonang itanon. Hatsi ditanon sonang i surgo. Taksi pilito ni. Moloboy tabo di portibion, jala tabo di Banua Ginjang. Sa denggang ngulut taon, om manakit sana di bata jo di payas di bata ngulut taon. Cara di bata payas son ngulut ta. Si pata cik do. Hubungan di bata do bangsona. Nang hubungan ta do di bata pesongoni do si pata. Marna kok tua do. Si pata grafik na lam tibu. Do pertanyaan ini mana lam tibu. Alay saya tu sata la niudan gak bilang tartot dong imana gereja. Menurut jo musik grafik kan. Bangsa Israel pesong do di bata. Marna kok tua do si bata hubungan di bata do bangsona. Alay di somma sebenarnya nakpe marna kok tua si bata hubungan di bata do bangsona. Alay kosailam jonok dohita tuibana. Alanima digobar hot debata hubungan na do bangsona bangsa Israel. Dohot istilah porlak anggur. Marporlah anggur hasiaku diputsuni dolok nanapu. Diputsuni dolok jalanapu. Mungkin molo ditoru ibana dak tubu anggur iko di dolok dua sangali kan ido. Mungkin dang tubuh anggur di kota Madia Medan. Ala itu dulu neotik beras tagi, si bola beras tagi, kaban jahe, atau dulu namanya kan. Tubuh orang anggur isi. Kan itu. Ngoy persiapo de bata, inganan na dinggan. Tuput suni dolok, jalanan napu. Ala di dokon, dakolani usahane di mata, dipakuri de bete. Tanonay ibolokod do piyakka betu na dong disi disuaton bibit na terunggul dibayad do petukuk parjaga disi asa dong majaga kubuni senakka pangago ibayad do piyakka parikna jala mengharap situ tu na punapor lahangguri anggoto bus masalion marhepeng mawin na pola dibayad di mana panggilingan yang guri disi. Paturi hamu 3 bulan nai panen na mahitain na. HP kekecewani Roma. Aidok ko di bata HP na asom do ditubuhon. Akadongan nenolongat di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Di pes di bata ngoluta alay songopor lahang gurima.
na asom di tubuhon. Buasa na asom ido ibaga turpohon. Nanggo na paet. Paet. Ale beda do penapait do nasom. Molo nasomon ngalewat sa minut. Oh, lo do pe minut pa 2 hon saya terasa nasomi. Angon napait daong. Setabi molo terasa pait. Ola tati jurope tu 200 luhali. Ngada bolongin apa itu? Ala yang go nasomod do memang karakternya somah do. Iko nas itu.